mwongeye kwirirwa mwabadukurikiranye. Uyu munsi mbazaniye urutonde rw'abantu 10 bakatiwe n'inkiko imyaka y'ikirenga cyangwa se imyaka uko bigaragara umuntu cyangwa se ikiremwa muntu adashobora kumara niyo yaba ameze gute. Reka twinjire muri liste yacu. Ku mwanya wa 10 turasanga Fetish is lowest of Kansi wakatiwe imyaka 7,000. Iki gihano uyu muntu yahawe yagiherewe muri United States of America ahagana mu 2012. Ku mwanya wa 9 turasanga Darren Benaford Anderson. Uyu muntu witwa Darren Benaford Anderson yakatiwe imyaka 11,250. Ubyumvishe neza, uyu mugabo bamukatiye imyaka 11,250. Bayimukatiye muri United States of America ahagana mu 1994. Ku mwanya wa 8 kandi turahasanga Pudi Kititradrock. Uyu Pudi Kititradrock yakatiwe n'inkiko igihe kingana n'imyaka 13,275. Uyu muntu wakatiwe imyaka 13,275 yayikatiwe mu gihugu cya Thailand ahagana mu 2017. Ku mwanya wa 7 turahasanga Alan Wayne McLaughlin. Uyu Alan Wayne McLaughlin yakatiwe n'inkiko imyaka 17,648. Ubyumvise neza rwose, yakatiwe imyaka 17,648. Uku gukatirwa imyaka 17,648 byabereye muri United States of America ahagana mu 1994. Ku mwanya wa 6 turahasanga Charles Scott Robinson. Uyu mugabo yakatiwe imyaka ingana n'ibihumbi 30. Ubyumvise neza, bamukatiye imyaka 30,000. Iki gikorwa cyo gukatirwa kwa Charles Scott Robinson cyabereye muri United States of America ahagana mu 1994. Ku mwanya wa 5 turahasanga Emilio Suarez Tranchola. Uyu Emilio Suarez Tranchola yakatiwe imyaka 34,715. Uyu mugabo yakatiwe ino myaka yose mu gihugu cya Espagne ahagana mu 2007. Ku mwanya wa 4 turahasanga Jamal Zugam. Uyu Jamal Zugam yakatiwe imyaka 42,922 mu gihugu cya Espagne ahagana mu 2007. Ku mwanya wa 3 turahasanga Othman El Nui. Uyu muntu cyangwa se nawe uyu mugabo yakatiwe imyaka 42,924 muri Espagne ahagana mu 2007. Uyu nguyu we na Jamal Zugam na Emilio Suarez Tranchola ni abagabo batatu cyangwa se n'ibyebe bitatu byakoze amarorerwa muri kino gihugu cya Espagne ahagana mu 2007, byaturikije gari ya moshi ikomeye cyane yaguyemo abantu benshi cyane. Ku mwanya wa 2 turahasanga Chamoy Tipiaso. Chamoy Tipiaso bamukatiye imyaka 141 n'imyaka 78. Ibi bintu bikaba byarabereye mu gihugu cya Thailand ahagana mu 1989.
ucyumva ko uwari uwa kabiri uribaza ngo uwa mbere ninde. Ndakwibutsa ko banza ukore subscribe, ukore like, muri comment utubwire uwo ukeka ko ashobora kuba ari we uwa mbere wakatiwe igihe cya mbere kinini cyane n'inkiko, cyangwa se igihe cya mbere kinini cyane wumva inkiko zaba zarakatiye umuntu. Niba uwa kabiri yarakatiwe imyaka 141 n'imyaka 78, urandika muri comment utubwire uwo muntu ukeka ko yaba ari we, unatubwire icyo gihe ukeka ko yaba yarakatiwe. Ku mwanya wa 10 twahasanze Fetish is lowest of vacancy wakatiwe imyaka 7,000. Ku mwanya wa 9 tuhasanga Daron Benaford Anderson wakatiwe imyaka 11,000 n'imyaka 250. Ku mwanya wa 8 twahasanze Pudi Kititradilok wakatiwe imyaka 13,275. Ku mwanya wa 7 kandi twasanze Alan Wayne McLaughlin wakatiwe imyaka 17,648. Ku mwanya wa 6 twasanze Scott Robinson wakatiwe imyaka 30,000. Ku mwanya wa 5 twasanga Emilio Suarez Trashora wakatiwe imyaka 34,000 n'imyaka 715. Ku mwanya wa 4 twasanze Jamal Zugam wakatiwe imyaka 42,000 n'imyaka 922. Ku mwanya wa 3 kandi ariho twasanze Othman El Nui wakatiwe imyaka 42,000 n'imyaka 924. Ku mwanya wa 2 kandi twasanze Chamoet Piasso wakatiwe imyaka 191 n'imyaka 78. Ku mwanya wa mbere turahasanga uwitwa Gabriel March Granados. Uyu Gabriel March Granados yakatiwe imyaka 384 n'imyaka 912. Ubyumvise neza, uyu mugabo Gabriel March Granados yakatiwe imyaka 384 n'imyaka 912 hano mu gihugu cya Espagne ahagana mu 1972. Iyo ngiyo yari liste y'abantu bakatiwe n'inkiko igihe kinini cyane mu mateka y'isi. Mwakoze kudukurikirana, mukomeze mukande subscribe, like na comment, ndetse munasangize iki kiganiro inshuti zanyu nazo zikomeze ziyungukire ibishya mu buzima. Iki kiganiro nge wakibagizagaho nitwa Urakoze Joe, naho ubutaha ndabakunda cyane.